States announced the death of Queen Elizabeth II, citizens of former colonies trooped to social media to express their displeasure of the longest-serving monarch's reign, which saw many African and Caribbean countries colonized by Britain. Here in Kenya, the last of those who fought for independence still relive the horrors of Britain's colonization, while still smarting from the neglect by successive governments in return for their sacrifice, as Bridget Ngana now reports. Kimathi's widow, Mukami Kimathi's memory is failing. The elderly matriarch of the freedom fighters family was expecting the late Queen Elizabeth II to approve the identification and exhumation of her husband's body 65 years since he was executed by the British after he was arrested for leading the local rebellion against the colonialists, and his remains buried in an unmarked grave. Na mama ameishi akisema yeye angetaka kuonana na Queen Elizabeth ndio apeane mwelekeo ya kufufua na kupata mwili wa Dedan Kimathi wa Shuri, na ndio azikwe na heshima yake, azikwe kama mfalme. For the Kimathi family, it's been a frustrating wait to accord a freedom hero a befitting funeral. Alipigania nchi ya Kenya na serikali yote. Sasa tuko serikali ya 5, hakuna hata mmoja amewahi jaribu kutafuta hiyo mwili, na hakuna dalili imewahi patikana. Wote wanasemanga watamsaidia, lakini hakuna hata mmoja amewahi kujaribu. Mimi tuseme sasa, mimi katika area ya Nyandarua labda tunabakia watu wawili au watatu, na ndio nalia serikali kumbuka sisi. On the edge of the Aberdare forest in Nyandarua County, 93-year-old Mau Mau veteran Kehiko Kibuye tells us that he led the rebellion in this forest, which is part of the Aberdare National Park, once toured by the Queen in one of her post-independence visits. Hata tukiamua kwenda kwa msituni, ni vile wazazi wetu walikuwa wanataabishwa. Tukaamua sisi hatutakaa hivyo. Tafadhali tuwe ama tufungwe ama tufanye nini, lakini hatutawaachilia nchi yetu ikitawaliwa na wageni. Kibuye joined the Mau Mau movement at 28 out of anger with the humiliations local went through under the colonial masters, and even with the Queen's death he has no regrets. However, he is disappointed that most freedom fighters have been left to waste away by the very leadership they fought to institute. Mkiendelea na hii serikali ya Kenya leo, na sisi tuko hai, tukikuwa tunasema ile mali tulipigania muwekura kuwa hata nyinyi, na hiyo si msemo mzuri. Hata tukawastaki hawa, lakini wale walikuwa home guard nchi hii, walikuwa nasimia uhuru usije. Hawa ndio walienda wakapewa pesa kidogo, wakapatia wale hawakuwa kwa msituni, hawakuwa kwa vita, ni watoto hata hawajui vita. For 3 days, Kenya will mourn the death of Queen Elizabeth. But for freedom fighters like Shujaa Kehiko here, they are like the biblical prophets who are never celebrated in their own homes, despite them shedding their blood for this country's freedom. When the news of the Queen's death broke, Twitter was awash with sentiments from former British colonies that condemned the monarch for overseeing the plunder and inhumane treatment of Africans under the British Empire. The South African opposition party EFF saying Queen Elizabeth's 70-year rule was sustained by a brutal legacy of dehumanizing millions of people across the world, sentiments that resonated with Kericho residents who say they are yet to get their land back from the British when they were displaced to pave the way for the vast tea plantations. Tulitarajia pengine kabla ya huyu mama pengine hajatuacha hapa ulimwenguni, tungejua hasa mashamba yetu tutalipwa namna gani. Nasikia uchungu sana tukiwa mimi na familia yetu na Wakalenjin kwa jumla wenye walikuwa wanapigania hii shamba. Tunahitaji usaidizi, kama tutaweza pata wenye atatutetea atutetee. And as Kehiko sings one of the songs that kept them hopeful of victory while in the forest, he reflects that they shall not fade away in history without enjoying the fruits of their victory over colonialism. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Mwagakomereria toe Ngai. Some very, thought-provoking testimonies.